Assalamu alaikum. Aijja 22 tarík januari 2025, bucbaror hóborot onorá beggúlunore estekbal gorá zar. Beggúlunor agottú sai aijjar hóboror surhí. Arkanor bekkúnottún aró dhoóñr thon Aikkaboré Mog bagiye gíri táikke dé, iínor mazé militériye hámla gorédde yían zana giyé. Ruáingar e hálot soledde yíanoré fáisala goríbolla UNHCR e Bangladecór sáñte hás gorí zaibolla estep loiyé dé yían zana giyé. Ruáingar bout ekkán Tháilenor bodaror mazé dóra háiye dé yían zana giyé. Ebar hóboror kúlasa. Arkanor cóor Aikkafor mazé Mog bagiye gíri raikké dé fura Aikkafor mazé ehón militerir dai ókkole boro boro hátiyar ókkol, gura gura hátiyar, drum ar plinottún bum ókkol mariyóre farar mazé becá becí farailla manúic ókkolore mari féledde ar gail gorédde yíanoré Mog bagir hóbor hoibá zimmadar asé dé ibáye zanaiyé. Ruáingar hálot din din hóraf ói zargói dé yíanoré fáisala goríbolla bóli UNHCR e Bangladecór sórkaror fúañti miliyóre gorí zaibou bóli yían wada diyé. Ruáingar bout ekkán Tháilenor hañsar mazé óijje dé yían Tháilenor doin sáidor doijjar hañsar mazé óijje dé bout yíanor mazé salli duizon Ruáinga maiyafuain, morotfuain, gurafuain sóhokare asé bóli Tháilenor sórkaror nius onuzayi zana giyé. Héndilla Tháilenor mazé ítararé dóriyóre sórkari bafe tuillé dé yíano ripotor mazé bála gorí zanaiyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríbolla bekkúlunore aros gorá zar. Assalamu alaikum.